Wéi wäit géifs de goe fir dengem Ex d'Liewe schwéier ze maachen? Dëse Film weist iech déi brutaalst a witzegst Trennung déi ech jee gesinn hunn. The Roses ass eng modern Verfilmung vum Klassiker The War of Roses. Et geet ëm den Theo an d'Ivy, eng Koppel déi vun Love Story op Let's Destroy Each Other schalt. Méi séier wéi s du Scheedungsaffekot soe kanns. De Benedict Cumberbatch an d'Olivia Colman liwweren sech hei eng emotional Keilerei op héchstem Niveau. Hir Chemie absolut onwuel a genial. Et fillt sech un wéi eng Theaterbühn, wou kee sech méi zeréckhält. Wat ech feieren, den Humor ass britesch dréchen, mee spillt an engem ultra-amerikanesche Setting. Déi Komödie funktionéiert grad well et net ze vill mécht. Kee Knalleffekt, Kitsch, just saugutt Dialoger a richteg schaarft Timing. Regisseur Jay Roach huet d'Optik bewosst zeréckgehalen, alles ass stilvoll, klassesch an dat léisst d'Schauspiller glänzen. Et brauch keen Explosiounen, wann zwee sech virun eis live zerstéieren. The Roses ass eng Komödie fir Leit, déi gäre laachen an derbäi liicht moralesch ruinéiert ginn. Dowéinter kritt de Film vu mir eng absolut Empfehlung. Hues du de Film schonn gesinn an wéi huet dir de Film gefall? Erziel mir dat gären an de Kommentarer an an deem Sënn verabschieden ech mech schonn an da wënschen ech nach ganz vill Spaass am Kino mat The Roses. Ciao!